Cascada Cañón Bravo, categoría atractivo natural, tipo río, subtipo cascada. Se encuentra en la provincia de Tungurahua, Cantón Pízaro, localidad Baquerizo Moreno. Descripción del atractivo. Se encuentra a 3.239 metros sobre el nivel del mar. Su acceso es a través del sendero El Carbonero, del área de conservación y uso sustentable Quinhuales. Se originó por la erupción del volcán Quinhuales en el año de 1797. Sus aguas son cristalinas, tiene una caída de 30 metros aproximadamente. Se puede encontrar plantas endémicas de la zona. Temperatura 10 grados centígrados, clima ecuatorial, mesotérmico, semihúmedo e húmedo.